la práctica antibruxismo vas a aprender en 15 minutos masajes, gestos y movimientos simples para aliviar tensiones en la mandíbula, cara, cráneo y cuello. Es una rutina corta, segura y sencilla que te queda para siempre para hacer cuando quieras. Aprende a relajar tus músculos y mejora tu calidad de vida.